Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Muy buenas horas tengan todos ustedes. Y en este video les haré una demostración del sonido de las cuerdas D'Addario en versión nylon para guitarra acústica. Les haré una demostración con diferentes ritmos para que la escuchen. Dice. Otro. Bueno amigos, eso ha sido todo. Suscríbanse, denle like, un pulgar arriba y esperen para más sorpresas. Gracias.